Ee wonnerschéine gudden Owend, hei ass d'Emissioun vum éischten Abrëll 2019. Eng Damme-Vëlosekipp fir Lëtzebuerg. Déi gouf offiziell virgestallt am Mamer Schlass, an dat op engem 8 Mäerz, den internationale Fraendag. Hei ass eise Reportage. Den 8 Mäerz 2019 geet an d'Geschicht vum Dammen-Vëlosport an. Am Mamer Schlass bei vill Prominenz aus Sport a Politik gouf déi éischt lëtzebuergesch Dammen-Vëlosekipp virgestallt. An dat mat hiren Sponsoren dem Andy Schleck an dem Claude Losch. Also léif Invitéen a Gäscht, Dir Hären aus dem Schäfferot a Gemengerot, Memberen a Verantwortlech vum Zaf Zéisseng, Kolleeginnen aus der Kommissioun, grousse Merci, Här Buergermeeschter, Madame Minister. Ech sinn immens, immens frou, dass mir dat haut konnte maachen. Ech sinn net den Initiator vun der Idee, et mee, gell? Merci. Also d'Edmi huet e Wuert gesot a mir hunn et duerchgezunn. Esou wor et. Éi ech elo einfach e puer Wierder soen, well mir maachen et jo effektiv am Kader vum internationale Fraendag, dat heescht um Dag vun de Rechter vun de Fraen, wëll ech awer och nach e ganz spezielle Merci soen, well dat vergësst ee soss ganz séier, un dee ganzen Service technique, un eise ganzen Service Information Presse, deen eis wierklech awer och heimat richteg gutt ënnerstëtzt huet. Villmools Merci. Den internationale Fraendag, éi mer dann op de Vëlosport kommen, huet awer heimat ze dinn, steet ëmmer an der Thematik vun der Gläichheet tëschent Mann a Fra, vun de Rechter vun der Fra. Mir als Kommissioun, neierdéngs Gott sei Dank ënnerstëtzt vun eisem Service à l'égalité, maachen dat d'ganzt Joer iwwer, an dat wëssen eis Verantwortlech hei an der Gemeng op jidde Fall. Mir maachen dat natierlech am Mäerz mat besonneschem Nodrock. Ewéi kann et aneschters sinn, an dat hutt Der bestëmmt och matkritt, kréien ech an anerer och ëmmer erëm ze héieren, dass esou en Dag jo guer net méi misst ginn. Ech wär frou driwwer, also guer kee Problem, wéinst menger misst et en net méi ginn. Leider heescht awer e Gläichstellungsgesetz net automatesch, dass dës Gläichstellung fir jiddereen an der Realitéit och schonn ukomm ass. Léif Sportlerinnen am Sall an déi, déi nach net am Sall sinn, mir si frou, fir hinnen haut den Owend duerch dës Veranstaltung och ze hëllefen eng Plattform ze ginn an ech hoffen, dass mer dat kënne viruman. Ech denken einfach, dass et och wichteg ass fir dësen offizielle Lancement, an do wäert den Här Losch nach méi dozou soen, dass mir konnten dësen Optakt hei man. Fir de Rescht wënschen ech hinnen, hinnen alleguer, de Sportlerinnen am Sall, e Joer voller Succès a si solle weisen, dass ee mat hinne rechne muss. Soe villmools Merci. Et ass fir eis eng grouss Éier, dass mer grad d'Virstellung vun der éischter Lëtzebuerger Damme-Radsport-Ekipp bei eis am Mamer Schlass hunn. Soen ech Iech awer direkt, dat ass keen Zoufall. Et ass nämlech eng logesch Konsequenz, dass 1927 an 1928 ee vun deene gréisste Lëtzebuerger Sportler, nämlech den Nic Frantz, a seng Enkelin, d'Joëlle Letsch, déi sëtzt hannert Iech, Madame Minister, dass deen zweemol den Tour de France gewonn huet. An zënterhier ass eigentlech seng Heemechtgemeng vum Nic Frantz ass déi enk verbonne mat dem Radsport. Eng sëllege Mol sinn international Radsportcourssen vum Tour de France bis iwwert den Giro d'Italia duerch Mamer komm an dat huet all Keers ee grousse Succès kannt, nach fir d'lescht virun zwee Joer, 2016. Virdrun ass geschwat gi vun de Fraerechter. Jo, do ginn et international Konventiounen. Als Lëtzebuerger Land, mengen ech, brauche mer eis awer net ze schummen, an d'Madame Minister huet dat nach ënnerstrach, All dat, wat um Niveau vun der Gläichstellung vun de Mann a Fra gemaach gouf. 27, 28 waren dat nach ganz aner Zäiten. Uganks de siwwenzeger Joren hunn d'Frae mol iwwerhaapt d'Recht kritt, fir en eegene Kont ze hunn, ouni Autorisatioun vun hire Partneren. D'Ierfschaftsregelunge sinn an de siwwenzeger Joren drastesch en faveur vun de Frae geännert ginn. Et sinn Efforte gemaach ginn ënnert successive Regierungen, notamment um Niveau vun der Ofsécherung vun de Renterechter. An dat, wat eigentlech bei der vill diskutéierter Reform vun dem Scheedungsrecht d'lescht Joer de Fall war, ass eppes eigentlech bëssen ze kuerz komm. nämlech dass och am Fall vun enger Scheedung d'Rechter, besonnesch vun deem, soen, méi schwaache Glidd an enger Bestietnis, dass déi wesentlech verbessert goufen. An dat ass en Aspekt, deen do e bëssen ze kuerz komm ass. Mir si wéi gesot frou. fir haut kënnen den Dammeradsport ze ënnerstëtzen. Dat hu mer awer och schonn an der Vergaangenheet gemaach, nämlech dass mer op Demande vun dem SAF Zéisseng mat dem Georges Fohl, dee maassgeblech doru bedeelegt war, d'Coupe Elsy Josée Elsy Jacobs, pardon, organiséiert hunn. Do hu mer als Sponsor gewierkt, als Mamer Gemeng. Dat war eng flott Werbung fir de Radsport, mee et war virun allem eng flott Werbung fir de Kanton Capellen a besonnesch de Weste vun dem Land. Ech wëll awer och ofschléissend soen, dass mer sëllegen Efforten als Mamer Gemeng ënnerholl hunn, fir iwwerhaapt de Fraesport ze ënnerstëtzen. Bei eis war de Volleyball iwwer déi leschten 20 Joer war bekannt, net duerch d'Efforten an d'Exploiten vun den Hären, mee virun allem vun den Dammen. Mir hunn och e Lëtzebuerger Champion an eiser Fussballsequipe, nämlech d'Dammen. An net an enke Boxen, mee an deene selwechten Trikoten a Boxen, ewéi dat bei den Hären ass. An mir hu virun allem eppes, dass mer als Gemeng parteiiwwergräifend, an dofir sinn ech besonnesch houfreg als Buergermeeschter, dass mer besonnesch bei deene Jonken, vun de Kanner op, dass mer ëmmer drop gesat hunn, dass bei eis an de Maisons Relaisen, an de Schoulen, dass déi Betreiungsstrukturen esou sinn, dass all Fra, wa se dat wëllt, enger Aktivitéit kann nogoen, berufflecher Natur. A mir hu virun allem drop gehalen, zesumme mat eisem Personnel enseignant, dass mer eng genderneutral Erzéiung haten, souwuel bei eis an de Schoulen, mee virun allem och bei eis an de Maisons Relaisen. Mir hu festgestallt, datt 60 Joer nom Charly Gaul, 60 Joer nom Elsy Jacobs nach hei zu Lëtzebuerg sech guer näischt geännert hat, wat d'Fraen am Sport ubelaangt. D'Diere waren nach ëmmer iwwerall zou, Holzkäpp souzen iwwerall. A mir hunn dunn mam Georges Fohl an dem sengem Virgänger Buergermeeschter, dem Här Frank, hu mir dunn zesummen e Partner fonnt, dee gesot huet, Lo musse mer eppes do maachen, fir d'Elsy erëm an d'Liewen ze ruffen. A mir hunn dunn mat der Gemeng Garnech zesummen de Festival Elsy Jacobs an d'Liewe geruff. Dat ass dëst Joer iwwerens fir d'zwielefte Kéier, wou mer dat maachen. And uh, the presentation was today on the International Women's Day. What does this mean to you? Well, it means equality and making the equality between women and men better and remembering that we are all the same birth. Anne-Sophie Harsch, Dir sidd och elo Member vun der éischter Lëtzebuerger Dammen-Vëlosekipp. Wat bedeit dat fir Iech? Ma fir mech bedeit dat am Fong extrem vill, well ech mengen esou eppes dat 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 ass et nach ni ginn. An elo mécht dat méi Spaass, wann een natierlech fir säi Land kann och matmaachen. Dat ass flott. Haut ass zu allem Iwwerfloss den internationale Fraendag. Ginn et nach vill ze vill, Ärer Meenung no, Inegalitéiten am Sport, och tëscht Mann a Fra? Jo, ech denke schonn, well zumools wat d'Präisgeld betrëfft, ass do nach eng ganz grouss Dis. Diskrepanz an och wat wat de Livestream betrëfft, do muss een nach eppes maachen, dat ass kloer. Mee et geet natierlech schonn an déi richteg Richtung. Mir stinn hei mam Andy Schleck, hien ass Haaptsponsor vun der Lëtzebuerger Vëlosfraenekipp. Firwat läit esou eng Ekipp Iech um Häerz? Oh, ech menken, ech sinn elo 4 Joer Retraité vum Profisport, dat heescht, wou ech am Fong net méi aktiv am Profisport dra sinn. Ech hunn awer a menger Karriär all déi Stadionen duerchgemaach. Dat heescht, ech hunn och kleng ugefaangen mat engem geléintene Vëlo, herno sinn ech Coursse gefuer, sinn ech lues a lues an d'Nationalekipp komm an hu mech dunn esou weider eropgeschafft. Ech hat kee ganz einfache Wee, dat heescht zu menger Zäit war leider nach keng relativ gutt Struktur hei am Land vorhanden. Dat heescht mir hunn den Wee missen an d'Ausland sichen an haut si mer mat esou engem Projet wéi dat heiten elo, gesi mer, datt d'Auslänner de Wee op Lëtzebuerg sichen. Ech mengen Finnen, Schweden, alleguer déi Nationalitéiten déi elo an dëser Ekipp vertruede sinn, ass natierlech beweist, datt mir eng solid Struktur hunn als Lëtzebuerg. Geographesch gesi leie mir wierklech an zentral Europa. Et ass hei, wou de Vëlosport abgeet. A wann ech do als jonken, klengen Entrepreneur mat klenge Moyenen dat kann ënnerstëtzen an dann nach mam Numm eppes dru bäidroen, si ech natierlech méi wéi partant. Mir hu grad deen éischte Lëtzebuerger Cycling Team gesinn, wéi e presentéiert ginn ass. Wat bedeit dat fir Iech, sportlech gesinn? Also ech muss soen, ech sinn hellewech begeeschtert vun där dynamescher Equipe, deene jonke Fraen, déi sech do dem Sport verschriwwen hunn. An et mierkt een, datt se wierklech mat Häerz a Séil dobäi sinn, datt se dat ganz gär maachen. An dofir sinn ech frou, ebe grad als Gläichstellungsministesch den Owend duerfen dobäi ze sinn bei der Presentatioun an och duerfe mat hinne elo ze schwätzen, se duerfe kennenzeléieren. An ech sinn op alle Fall ganz optimistesch, dass mer an Zukunft och am Sport der Gläichheet e Stéck entgéintkommen, well et ass ganz wichteg, dass mer och do eben d'Egalitéit erakréien, well mir hunn ganz vill jonk Meedecher, jonk Fraen, déi sportlech ganz vill opzeweisen hunn an et ass héich Zäit, dass se dat och unerkannt kréien. Wou dréckt dann do genee de Schung bei der Gläichstellung am Sport gesinn tëscht Mann a Fra? Ma wat ech ëmmer ze héiere kréien ass, datt et zum Beispill Problem gëtt beim Congé sportif, datt do Fraen dat emol nach verweigert kréien an dat net ëmmer ganz kloer ass, firwat se net hiert Recht do kënne gebrauchen. Well dann, wat och ëmmer erëm als Beispill zitéiert gëtt, datt et Differenze bei de Kontrakter ginn a virun allem och bei de Präisgelder. Do ass et oft esou, datt och wann eng Fra emol eng Course gewënnt, mat engem wesentlech manner Montant oder engem méi klenge Präis heem geet wéi hire männleche Kolleeg. An ech mengen, dat ass och net méi zäitgeméiss an och do muss mer nobesseren. Merde alors! E klenge Matschnëtt aus dem Jhemp Hoscheit sengem Cabaret an den Thé dansant am CIPA zu Mamer, dat sinn eis nächst zwee Themen. Haut den Owend hu mer dann de Jhemp Hoscheit mat sengem Programm Merde alors, e satiresche Réckbléck op dat lescht Joer, op d'Aktualitéit vum leschte Joer, op déi national Aktualitéit, op déi international Aktualitéit, esou wéi een dat och schonn aus sengem Programm, aus sengem Réckbléck vum Joer 2016 gewinnt ass, ass eng gewëssen Ironie derbäi, et ass och vill Sarkasmus derbäi, et wäerten och vill kritesch Punkte mat derbäi sinn. Mee dat Ganzt ass e ganz flotten Owend an engem Wiesselspill mat de Musiker, mam Gittarist Jules Arpetti, fir dat Ganzt e bëssen opzelockeren. Ech mengen, dass dat e ganz flotten Owend hei zu Holzem gëtt. Et les artistes un jour sont montés sur scène, ils ont vite testé leur voix en se croyant être en veine. Les comédiens aiment bien remplir les salles et puis dénicher leur proie sous les lumières grand-ducales. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens qui arrivent bien, voir les humoristes, voir les feuilletonistes, voir les dadaïstes qui arrivent voir les joueurs de mots jouant en stéréo tout leur quiproquo qui arrive. Ganze war 2018 awer zimmlech hektesch ugaangen. De Leonor war den éischte Stuerm vum Joer an ass mat 115 Stonnekilometer duerch d'Land geblosen, an dat esouguer op Plaze wou nëmmen 90 erlaabt ass. Kee Wonner, datt dem Bausch seng Radaren eng richteg Success Story gi sinn. A mat liichter Verspéidung ass dunn och nach de sechste Januar d'Bauschuttdeponie vu Monnerech an dat neit Joer gerëtscht. Ma dat kann een awer Gambia lo net an d'Schung schëdden. Dat sot ech jo awer lo net. Also dat lo net. An dofir muss ech zäitlech e bësse méi wäit zréckgoen. De 16 Mäerz 2015 gouf géint 20 Auer 45 eng Stäreschnäiz iwwer Käerjeng gesinn. An da schreift op rtl Online e gewëssen Ubu, Zitat, Déi Stäreschnäize kéinten och déi Millioune vun Euro gewiescht sinn, déi Gambia schonn an hirem Spuerwahn verbrannt huet. Enn vum Zitat. Eng galaktesch Erkenntnis op deem gréisste Radiosender vu Lëtzebuerg. Dee Post baséiert no zwee Joer Gambia op schlechte Sondagen. Mee d'ILRES ass jo net grad dofir bekannt, dat do déi beschte Rechekënschtler schaffen. D'Bild ass awer schéin, de Regierungsbudget als Stäreschnäiz. Dat heescht, d'Dräierkoalitioun, hunn ech mir emol geduet, géif am Oktober wéi e fënnefjäregt terrestrescht Stréifeier verglousen. Oh, mee Stëmmunge si keng Stëmmen, heescht et. Behal prinzipiell no Sonndesfroen en anert Bild am A. De Phönix kënnt aus den Äschen. Wéinstens gëtt et e klengt Feierchen Enn Januar. Vum Cape Canaveral start eng Rakéit mam lëtzebuergesche Satellit GovSat, eng Joint Venture tëscht der amerikanescher Firma SpaceX an der Société Européenne des Satellites, der SES vu Betzder. Falcon 9. E Feelstart. En Joint verdämpt ebe séier, och am Weltall. Awer beim zweete Versuch huet et geklappt. Lëtzebuerg bedeelegt sech elo mat den USA um Stärekrich. An d'Falcon 9 geet elo stolz den Noper weisen, dat mär nun och de Wee hu fonnt zum éiweg grousse Vëlkerbond. Dat ass kee Vëlkerbond, dat ass e Militärbond. Ënnert dem Virwand déi militäresch Kommunikatioun ze verbesseren, huet Lëtzebuerg e Militärsatellit op Orbit geschéckt, well d'NATO verlaangt, mer missten eis militäresch Depensen erhéijen. Ëmmerhin war dee Satellit ganz. Viru laanger Zäit hate mer eis jo just en hallwe Militärfliger geleescht, deen nach ëmmer net ukomm ass. Si hunn anscheinend Problemer bei der Produktioun, well se net gewinnt sinn, hallef Fligeren ze liwweren. Den Etienne Schneider sot, de Projet GovSat, dee stéing am Kader vun der Modernisatioun vun der Défense grand-ducale. So, wat muss dann zu Lëtzebuerg verdeedegt ginn? Vläit Zaldotenhaise beim Palais. Mä d'Zaldote kruten da schaarf Munitioun an däerfe sech elo mat hire Gewierer selwer verdeedegen. A wat musse mär dann iwwerwaachen? Am GovSat ass e GPS mat Fréiwarnsystem. Vläicht am Fall wou d'Bauschuttdeponie zu Monnerech nach eng Kéier wënscht. Neen, Jules, et ass e Satellit fir d'Zilerfaassung vu bewaffneten Dronen. Wat mengs de, wat déi antimilitaristesch Gréng sech fréier iwwert e Satellit fir militäresch Zwecker opgereegt hätten? Si wären op d'Barrikade geklommen, souguer bis héich erop op d'Gerüst vun der Trägerrakéit, mat enger Banderole Eraus aus der NATO! Ma dofir war jo kee Gréngen dobäi beim Countdown zu Cape Canaveral. Nëmmen de Xavier Bettel an den Arméiminister Etienne Schneider ware mat. Bei sou heikle Missiounen hale sech déi Gring eraus. Awer net méi laang. The green, green grass of home The old house still standing Though the paint is cracked and dry There's that old oak tree That I used to play on There the lane I walk with my old sweet Mary Hair of gold and lips like cherries It's good to touch the green, green grass of home Then I wake up and look around me The four great walls that surround me And I realize, yes I realize that I was only dreaming For there's a God and there's the sin of Padre I mean I we walk at the daybreak again I'll touch the green, green grass of home Yes, they all come to see me In the shade of the old tree As they lay me in the green, green grass of home. Mir sinn hei am CIPA zu Mamer op eisem éischten Thé dansant, deen d'Familljekommissioun zesumme mat dem CIPA organiséiert hunn. Mir haten op Ufro vun der Seniorenamicale mol gesot kritt, ob mer net esou en Thé dansant kéinten organiséieren. An hu mir dat natierlech och gemaach. An et ass wierklech eng super Ambiance hei. Mir hunn eng ronn 80 Leit, fir déi éischte Kéier fannen ech dat guer net esou schlecht. Mir hunn e ganz flotten Orchester, dee vun der Walz, Cha-Cha-Cha an alles, Tango, alles spillt. Dat heescht, d'Leit brauchen am Fong geholl nëmmen op d'Danzpist ze goen, si kréien eppes ze drénken, si kréie Kaffi a Kuch an et ass eng ganz flott Ambiance a mir hoffen, datt mir dat d'nächst Joer nach eng Kéier kënne maachen an datt mer dat mat nach méi Leit kënne rechnen. En Hommage un d'Colette an de Fernand mécht eisen Ofschloss vun der Emissioun vun haut. Ech begréissen Iech ganz häerzlech a si frou, dass Dir komm sidd, fir e flotten Owend mat eis ze verbréngen ënnert dem Motto Wann ee laacht, da laacht mat. U Colette a Fernand Waack wëlle mir erënneren. Deen éischte Colette a Fernand Waack Revival, deen hate mir den 20 Mee 2017 zu Rued-Sir am Sirkus. Am Abrëll d'lescht Joer ware mer um Literatur zu Beetebuerg an dëst Joer si mir frou, dass mir hei bei der Kulturkommissioun vu Mamer, dass déi eis d'Geleeënheet ginn hunn, fir och bei Iech hei eis Wierker vun hinnen ze presentéieren. Kuerz vermierkt, De Fernand ass den éischte September 1916 an der Neimille gebuer, zu Ueschdref, an de 15 November 1994 an der Stad Lëtzebuerg ass hie gestuerwen. D'Colette, hatt gouf de 14 Abrëll 1927 an der Stad Lëtzebuerg gebuer an hatt huet ons den 20 Mee 2015 fir ëmmer verlooss. Vergiess gëtt den Duo Colette a Fernand awer ni. Si zwee waren eng ganz besonnesch Koppel. Wor an der Fréijoerszäit, wou een d'Tulpe gesäit, an d'Sonn huet waarm geschéngt, do sinn ech him begéint. Ech sot, Bleif da mol stoen, ech muss dech eppes froen. Mä hatt huet nee gesot. Du hunn ech lues gefrot. Komm meng Weibchen, bleib nach bei mir eng Weilchen, an da wäers du et och gläich agesinn. Datt mir zwee da fir-enaner sinn, a mir zesummen sou glécklech sinn. Hatt blouf dunn och bei mir, mir zwee kruten ons gär, haut hu mir onse Stot. Mat Suen alt geplot, a kréie mir mol Sträit, mir zwee vun Zäit zu Zäit, dass mir ons net verstinn, da soen ech zu him. Komm meng Leifchen, bleif nach bei mir eng Weilchen, an da wäers du et och gläich agesinn, datt mir zwee dach firenaner sinn, a mir zesummen Sou glécklech sinn. Mir si bei eisem Colette a Fernand Revival Owend. De Fernand Wark, Lëtzebuerger Sänger, Kabarettist a Schauspiller, gebuer 1919, gestuerwen 1994. Vu Beruff war en zwar Bäcker, mee virun allem bekannt duerch seng Optrëtter ass en an der Revue ginn. Hien ass joerelaang, bal 40 Joer, mat senger Fra am Duo opgetrueden als Colette a Fernand. An haut den Owend hu mer e Revival. Dat mat engem ganz flotte Kannerchouer vu Stroossen, mat dem Chouer aus dem Haus Bëscheler vu Bäreldeng, eng ganz Rei aner Matwierkender, déi derbäi sinn. Dir wäert gesinn, et gëtt warscheinlech e relativ animéierten Owend, et gëtt e relativ flotten Owend, deen eis e bësselchen an d'Lëtzebuerger Museksgeschicht aus de Mëtt vum leschte Joerhonnert wäert zréckféieren. Mee ech mengen, och déi Saache solle mer als Kulturkommissioun héich halen. An duerfir si mir ganz frou, dass mer haut den Owend deen Owend hei am Mamer Schlass kënnen organiséieren. Nina, mir wëllen dir elo beweisen, an zwar ganz schnell. Hei op der Stell! Meng net, mir géiwen dir nach laang hei fléiwen. Bass du gebass, a wat ass lass? Meng net, Mir géiwen dir nach laang hei fléiwen. Krën on déi Kass, oh du bass jo schass! Jo du bass en agebilten Af, laf ons, laf ons riicht de Bockel eraf. Dem Pireli, dem Nicolas, dem Pireli, dem Nicolas, laf ons de Bockel eraf, well du bass en agebilten Af. Jo, du bass en agebilten Af, laf ons, laf ons riicht de Bockel eraf. Dem Pireli, dem Nicolas, dem Pireli, dem Nicolas, laf ons de Bockel eraf, du bass en agebilten Af. Al Kou! Rouse vu Lëtzebuerg gréissen dech vu mir. Rouse vu Lëtzebuerg, jo déi soen dir. Soen Dank fir all déi Stonnen, déi sou schéin, sou glécklech stonnen. All déi Rousen, Rouse vu Lëtzebuerg. Alles dat, wat ech fir dech empfannen, soen ech mat roude Rousen dir. Alles, wat ons soll mat dir verbannen, Soen d'Rousen dir, ech hunn dech gär. Rouse vu Lëtzebuerg gréissen dech vu mir. Rouse vu Lëtzebuerg, jo déi soen dir. Soen Dank fir all déi Stonnen, déi esou schéin, sou glécklech stonnen. All déi Rousen, Rouse vu Lëtzebuerg. Dreem déi mir dann seeleg bei ons froen, sollen eemol fir ons wouer ginn. All déi Rouse sollen dir et soen, Dass mir ons geschwënn erëmgesinn. Rouse vu Lëtzebuerg gréissen dech vu mir. Rouse vu Lëtzebuerg, jo déi soen dir. Soen Dank fir all déi Stonnen, déi sou schéin, sou glécklech stonnen, all déi Rousen, Rouse vu Lëtzebuerg. Dat wor et scho fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis wéi gewinnt an zwou Wochen erëm. Bis geschwënn!